maŋtsɛ. Daa kɛ eyashɛ afi pɛ, last year afi lɛ be ni wɔnu lɛ, akɛ afo gazette mli ebafee wiemɔ pii. Yoo. Wɔbakɔ wɔnane ewo social media nɔ, wɔbɔi etswaa, bɔ ni afee ni nɔmɔ akaba. Lɛɛlɛŋ, nɔmɔ eyaba. Shi wiemɔ yafee kɛtsɛkɛtsɛkɛtsɛ. Shi nɔmɔ eyaba, ejaakɛ wɔwie, wɔbaasɔ wɔbaawie ekoŋŋ. Mi Nii Osei Nda Teshie masa mawie ekoŋŋ. Yoo, wɔyɛ, akɛɛ akɛ shi aha wolo kɛjɛ Kumasi akɛ bianɛ, jeee Nii Teiko Tsuru ji Ga Maŋtsɛ, shi Adama Latse ji Ga Maŋtsɛ. Amɛ ahu we ni eshɛ Hɔmɔwɔ, eshɛ Hɔmɔwɔ, Hɔmɔwɔ yaba ni adu ŋmaa. Kɛkɛ kɛ abaafã ŋmaa ni eshɛ nishwamɔ be lɛ, kɛkɛ eyafee nɔ kroko. Ekɛɛ eyafee nɔ kroko. Ekɛɛ akɛaagba mɛi komɛi awumɛi anaa. Akɛaagba mɛi komɛi awumɛi anaa. Ala, ejaakɛ enɛɛmɛi hewɔ, anyɛɛɛ akɛ nitsumɔ aba maŋ mli. Enɛɛmɛi hewɔ ni abaa recruit boys lɛ, ni afee, ato nɔ ko aha amɛ, ni aya ni anyiɛ maŋtsɛmɛi asɛɛ ni anɔ, ni abamɔ klante lɛ. No hewɔ, mɛi ni kɛɛ maji maji atsɛmɛi, amɛnyɛɛɛ amɛ employ nitsumɔ kɛba maŋ nɔ, koni Gamɛi ana nitsumɔ. Maŋ mli ewa, maŋ mli ewa. Youth fɛɛ pii, akɛ nitsumɔ aba maŋ, akɛ companies kwɛ, maŋtsɛmɛi, be ni Ashantimɛi feɔ, nyɛbaanyɛ nyɛfee eko, nyɛkɛ companies, Walmart, companies lɛ nyɛkɛ amɛ e-communicate, koni amɛkɛ nitsumɔ abagbele nitsumɔ, warehouse, nitsumɔ srɔtoi srɔtoi, companies lɛ srɔtoi srɔtoi abagbele, koni Gamɛi ana nitsumɔ ni atsu. Fe nɔ ni daa nɛɛ, bɛ kɛ eyashɛ afi pɛ, kɛkɛ abaakɛɛ akɛ mɛni ni yeɔ maŋtsɛ, jeee mɛni, esa ni afã mɛni. Biɛ wɔta, be ni wɔbaana oblahii abii lɛ, abaakpata ekomɛi ahiɛ, abaashwie la hiɛ ashi, abaafee nɛkɛ. Miikpa nyɛ fai waa, jeee no ji nɔ ni wɔtaoɔ. Ni agbɛnɛ hu youth fɛɛ, nyɛkɛ nyɛyitso ahiɛ, nyɛkɛ nyɛmusuŋ akahiɛ. Bianɛ ni ashɛ, igbelemɔ eba. Esaaa ni obaana alaka bo dɔŋŋ. Igbele eba, esaaa ni obaana alaka bo dɔŋŋ. Kaana alaka bo. Kaani mɔ ko balaka bo. Kɛji mɔ ko kɛ shika miiba balaka bo, ni oya ni oyanu lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ mɔ ebaaya eko lɛ, eŋa baaya eko. Ebii fɛɛ baafata he ni aya. Ni kɛji ebii lɛ miiya, kɛji aya nakai nɔmɔ, ebii lɛ fɛɛ baanyiɛ hiɛ. Ni nyɛ nyɛbaanyiɛ sɛɛ, koni ebii lɛ enyiɛ ta hiɛ. Nakai. Because kɛ eshwere lɛ, amɛ amɛbaaye tsimɔ. Ni agbɛnɛ bo mɔ ni abaatsɛ bo lɛ, bu akɛ oyɛ bii. Kɛji otee ni agbe bo lɛ, obii lɛ namɔ baakwɛ amɛ? Maŋtsɛ baakwɛ amɛ aha bo? Nɔ ni sa ni ojwɛŋ nɛ. Kɛji maŋtsɛ ko batsɛ bo akɛ aya, ni ayatswa ta ko, ayafee nɛkɛ, first nɔ ni obaakɔ jwɛŋmɔ lɛ, ekɛɛ akɛ ya, ekɛɛ akɛ kaaya. Kɛji otee lɛ, bo osumɔɔ. Ni oya hu bo osumɔɔ, minyɛŋ ma-force bo, jeee milɔɔ bo, ni jeee mifɔ bo. Hewɔ minyɛŋ matsɔɔ bo nɔ ni ofee. Shi one, kɛji obaaya, jwɛŋmɔ oŋa kɛ obii ahe dani oya. Ni Hɔmɔwɔ baashɛ ni abaashwa nii nɛɛ, obaana, obaana, no ni aje shishi, ni akɛha wolo, shi jeee mɛni, shi mɛni, ni efee nɛkɛ pɛ, bɛ no naa nɛɛ, bɛ eshishi ato ajie lɛ. Nɔ ko ato akɛɛ wɔ, onu mishishi. Wɔta shi, kɛkɛ be ni obaana, kɛ abatsɛ bo lɛ ni oya, jwɛŋmɔ oŋa kɛ obii ahe. Akɛ kɛ otee ni agbe bo lɛ, oŋa kɛ obii lɛ, namɔ baakwɛ amɛ? Amɛhiɛ baashwie shi. Amɛhiɛ baashwie shi. Obii ahiɛ baashwie shi. Jwɛŋmɔ ee. Agbɛnɛ nɔ ni ji enyɔ, kɛji oya, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ mɔ ni batsɛ bo ni abaaya, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ efata he lɛ, lɛ diɛŋtsɛ efata he lɛ, eŋa fata he lɛ, ebii fɛɛ fata he, ewekumɛi fɛɛ fata he, even ejɔlemɛi fɛɛ fata he. Ni amɛnyiɛ hiɛ, amɛ amɛbaanyiɛ hiɛ, ni bo obaanyiɛ sɛɛ ni ayatswa ta. Onu mishishi? Wɔsumɔɔɔ nɛkɛ maja nibii nɛɛ, ni wɔnuɔ nɛkɛ maja nibii nɛɛ dɔŋŋ. Minuɔ toiŋjɔlɛ nyɛɛɛ eba Ga. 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 Kɛ be ni wɔnu lɛ, ato maŋtsɛ yɛ biɛ. No be ni obaana maŋtsɛ yɛ nɔ ni egboko nɔ, kɛkɛ asaa ato ekoŋŋ. Kɛkɛ be ni obaana nɔ, a-prepare ni asaa ato ekoŋŋ. Be ni obaana ato wulɔmɔ yɛ biɛ. No be ni obaana asaa ato wulɔmɔ ekoŋŋ. Ani nɛkɛ sɔŋŋ wɔbaanyiɛ lɛ? Nɛkɛ sɔŋŋ wɔbaanyiɛ lɛ, ni gbɔi baaŋmɔ wɔ? Nɛkɛ sɔŋŋ wɔbaafee, ni gbɔi baaŋmɔ wɔ? Enɛ hewɔ gbɔi kɛɔ akɛ, wɔ Gamɛi, wɔyeee maŋtsɛ. Shi wulɔmɔ wɔyeɔ. Wulɔmɔ wɔyeɔ. Enɛɛmɛi gbɛi yɔɔ nakai. Akɛ wɔle maŋtsɛyeli, wɔhaa ni maŋtsɛyeli afee fɛo. Wɔhaa ni maŋtsɛyeli afee fɛo. Because oyɛ biɛ ni ona ato maŋtsɛ. Ni ona akɛ ato maŋtsɛ ni mɔ fɛɛ mɔ nɔ, bro, obaana nɔ, asa ato ekoŋŋ kroko. Bro, obaana nɔ, asa ato ekoŋŋ kroko. Ni anyiɛ mli ni wolo eje kpo, ni akɛ wolo egba eshwã, ni enyiɛ social media nɔ fɛɛ, kɛ otsɔ biɛ WhatsApp group chat ni woji enyiɛ jeŋ, ni efee nɛkɛ, mɛni eyeɔ, mɛni eyeɔ, bro, obaanu, bro, obaana, bo ni o, ni bo yeɔ, yɛ fɛɛ, bo ni o, bo ni o. Kɛkɛ bro, obaana ekoŋŋ, Appiah Soma, Appiah Soma, Appiah Soma, nɛkɛ, nɛkɛ, bɛ, minuɔ, minuɔ, minuɔ wɔ, minine wɔ. Agbɛnɛ hu nɔ ni ji enyɔ. Minuɔ wɔ Ga maŋtsɛmɛi pɛ. Wɔfee wɔhe akɛ, wɔkɛ wɔhe yawo politics mli. Minuɔ wɔkɛ wɔhe yawo politics mli. Ni eha ni maŋ akpɔtɔ. Minine wɔ. Maŋ kpɔtɔ, nyɛkɛɛ nyɛna akɛ politicians lɛ, amɛkpɔtɔ Ga ha wɔ. Politicians lɛ, amɛkpɔtɔ Ga ha wɔ. Amɛkpɔtɔ Ga ha wɔ. Nyɛkɛɛ nyɛna, wɔ maŋtsɛmɛi, wɔto nyɛ taflatsɛ kafla. Nyɛna akɛ politics lɛ nyɛkɛ nyɛhe yawo mli lɛ, ewa wɔ, ebenefit wɔ, ebenefit Gamɛi, egbee Ga shi, nyɛjiea nyɛhe yɛ politics lɛ mli. Nyɛyɛ, dani politicians ba. Nyɛ, kɛ awo bo ejɔ gbo. Politicians lɛ, jeee 8 years amɛyeɔ. Jeee 8 years kɛ 4 years amɛyeɔ. Hewɔ nyɛhaa wɔjiea wɔhe. Wɔjiea wɔhe yɛ nakai maŋ anibii amli. Wɔdiɛŋtsɛ kwɛmɔ, kɛji both NDC kɛ NPP lɛ, kɛji amɛtee Kumasi lɛ, kwɛmɔ bɔ ni amɛtaa shi diŋŋ ni akɛ amɛ wieɔ. Kwɛmɔ bɔ ni amɛtaa shi diŋŋ ni akɛ amɛ wieɔ. Kwɛmɔ ni amɛbaanyɛ amɛ control. Amɛbaanyɛ amɛya Kumasi, ni amɛ control Ashanti fɛɛ, ni amɛ control Kumasi fɛɛ, ni amɛtsɔɔ Kumasi. Only Gamɛi pɛ. Gamɛi pɛ, ejaakɛ mɔ yeɔ wɔ ni wɔkɛ wɔmusu nyiɛɔ shi wɔkɛ wɔyitso ehiii. No one. Politicians lɛ naa hegbɛ. Ŋmɛnɛ kwɛmɔ shikpɔji fɛɛ ta. Wɔkɛ wɔshikpɔji eha politicians fɛɛ ta. Aklo fɛɛ, fɛɛ ta. No naa ohɔɔ. Kɛ ahɔɔ kpaa 10 plot lɛ amɛ, kɛ amɛkɔ, amɛfee lɛ 100 plot. 10 plot lɛ kɛ amɛfee lɛ 100 plot. Kɛ otee ni oyawie, kɛ amɛnɔ amɛkɛ soja kɛ police edɔ amɛyi. Bɛ amɛkɛji wɔ. Bɛ amɛkɛji wɔ Gamɛi. Ona bɔ ni etsɔɔ. Nyɛhaa wɔkwɛa, igbelemɔ miiba. Igbelemɔ miiba. Wɔnyɛhaa ni wɔmaŋ efee ashwelemɔ. Wɔmaŋ efee ashwelemɔ. Ni efee akroŋkroŋ tamɔ nu ni yɔɔ yɛ gɔŋ yiteŋ. Ona, kwɛmɔ. Wɔkɛ maŋtsɛyeli miifite maŋ. Ga Dangme lɛ. Wɔkɛ maŋtsɛyeli miifite maŋ. Wɔkɛ maŋtsɛyeli miifite maŋ. Ona bɔ ni etsɔɔ. Yes, maŋtsɛmɛi komɛi yɛ jɛi ni amɛmiitry amɛ best, amɛmiibɔ mɔdɛŋ, wɔle amɛ, amɛmiibɔ mɔdɛŋ akɛ maŋ baahi lo. Shi ayɛ jɛmɛ nɔŋŋ, ona, nɔ ni gbaa naa ji, esa ni atsɛ Ga Maŋtsɛ yɛ ni ewuɔ kɛjɛɔ. Mina akɛ kɛjɛ